Yê rojawon o. Yew di saet yere nêmendo. Bizî zaf î. Cixara nêantê, birintî antê, birintî. Birintî kerdê pirnikondê xo. Birintî xo cêbda xo de vet, ant. Ew mi dî xençerê tu nêra bi. Xençerê nêra, şey, hewayê şonê verî bi ha. Ay ra bi. Mi dî yo şu kerî se ez war bin kerî xo ronişto. Rojawon tînca. Wesar ba, wesar. Aşma Nîsan. Mi dî xençerê xo kar kerd. Tira ewnîya. Ez va hero ti ca manenî va. Heson ti ca manenî, bêwayîr manenî. Ena qal kerd. Ez ke von qay vono ha. Mi dî birintî xo da mi va ha, bonci. Mi şermayenî, mi vengê xo nêkerd. Va bibênî birintî bonci. Ona hêrs bî. Elî Sehbe zî tira tersenî. Mi va ez nêoncena. Ez va welê ti aqilî, va to birintî montê, ti ka bişkî, va pişt tiz, pişt tiz, min henekçî bi ha, zaf henekçî bi. Va ti aqilî çonyon. Va bo mi ra. Va yew tew ame, nêweş o. Va ez şêro ke ti şêrî bizon berê heta derê duyênî, derê terhe, da çewna bê pê xo bigawî bena va bê ke. Mi va bizî zaf î, belkî 1000 biza. Mi va ez şêno. Rojawon o. Va wele ez nêweş a, şono ke. Wele bizî şî, şîyo derê terhe. Bizî hona vera da mi pê xo garî mi bizî vera da ke. Roşawo. Ez şîyo ke. Ez şîyo ke. Milet şîya, milet ortaya pir bîyo. Tew girota. Demek, hewna eynî newba ma û yê bî, û şî bi kerêş yê ver ame. Ma şî bizan. Eynî rojê hewna newbe xo merda. To mi newbe ame, yê hewna a newbe merd. Wisif ame, Wisif, Wisifê kerêş. Yê vera Wisif ame, ma biz berd. Pey merd. Ma dî di hebî amey. Di hebî amey, bî bu kadar Ehmed abla, yew de nêzanî kom bi. Amey va bizan xeberî şima şinasnenî? Mi va ez şinasnen. Bi cîronê ma bi, bizê zon kom bî. Va xeberî merdo. Va Elê Beko nêvînê va Xelepona. Xal El. Xal El serê axa bi. Va Xal El ame û va ti şêr bizanê biyarê ma biwişî ma pê hewanî. Îsqatê bidê. Bizê mi pê nêna vetî, yine gurut berdî. Berdî ke.